What's up, guys? So once again, welcome back to another video. And guys, yeah, in today's video, apni khan bi jani ase, thumbnail title te bi dikhi na, but like one of our helper, tai ke moi aji help kuribole ase. But she is not only the helper, but at the same time, she is like my sister. Tai toh moikhan la didi nishina ase, cause bacha time pra like moi la granny khan pra adopt kuri loa la ase. So moi bi eni alag manu khan la te bi banai thake. To moi bhabna kura toh eni aji toh tai ke bi moi modot kuri dibo koina na. So guys, yeah, please keep on watching. Etia moi tai la ghor jabo. Osor bi ase, bishi dur bi nohoi. So yeah. So uska ghar pahunch gaya abhi. Nakamuribo na? Wah, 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 etu style uthaise. Thake, thake, thake. Ekো নহয়। কান্দিব নাই। Aunty, taike mati sabi to. Poppy, Poppy. Etu kutta, tai hao koi to. Ama, ama, ama. Poppy. Okay, guys, sai tai matibo hao koi. Popo. Poppy. Cha, hao koi ase. Ama koi, Poppy. Poppy, Poppy. Hey. Tai khuja ase. Poppy. Hao koi ase. Aru ek bar mati to. Hoile kutta toh bishi kotha mane na? Poppy, handshake. Poppy, jump, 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 Poppy, jump. Tai shake kuribo, piche jump. Wow. Poppy, run, run, sorry, run, run, Poppy, Poppy. Poppy. Poppy, run, Poppy, run. Okay, guys, ek bar bitor te ghusi sabo de. Aunty, tui tohan la dikhai to. Itu mala room ase. Tai la bacha ase to. Chutu wala. Itu mola mama la room ase, itu mola baba la room ase. Aru itu mola kitchen ase. Kitchen ase na? Hai. Bhat khaise na kha nai to? Khaise. Aru itu kun la room? Itu mama la room ase. Itu kun kun ghumai? Apu, moi didi aru moi. Tola didi duijon ghumai na? By the way, guys, tai Alright guys, so I just wanna say that this video is sponsored by Beat with Shito. You guys can go and check it out their Instagram page. And one good thing is that you guys can customize your own design with affordable price. So hurry up guys and go and check it out their Instagram page. Afo magashi ase. Bishi manu najana to plains manu ki ki bhabna kuri thake hoile bi etu nohoi de, tai toh moikhan la didi ase tai toh. Koa nishina bacha time pra moikhan la abza khan te buhi kena uthi kena tate para shadi hoi kena tai la bacha chutu wala etu ase. Toh moi eni aji toh visit kurina apni khan ke bi dekha ulai kena ase. Toh apni khan bi kiman jon? Char jon na? Char jon. Maiki, mota and then bacha duijon na? Puri ase na? Hoi. Moi toh jane hoile bi takhan ke bi janibo dibole, kun kun sai ase na, takhan ke bi janibo dibole. Apni toh class kiman te ase? Six. Duijon toh bishi mili ase toh. Ama chukri hoile hoi. Hoi toh. Etia tai bi moikhan la ghor te ahina olop help kuri dina ahise. Toh eni moi tai ke piche piche kurina ahi jaise moi. Aji toh tai la te video banabo koi kena. Bap ma ase, tumi ekta kiba kibi koi dibi, moi la channel sai thaka manu khan ke. Ki koi dibo? Like, subscribe aru comment. Acha. Bishi smart ase de tai toh. Na? Guys, tai toh bishi smart ase koise. Class kiman te puri asile? Six. Class six te na? Etia example, tu la school la kunba friend khan ba sai thakile ki kobo mon jai ase? Sabo pare toh ki jane, tu la friend khan bi sabo pare. Ai, etu aunty ase toh koina. Koile toh comment kuri dibi kobo, eman kobo. Acha, kunba aunty la friend khan ba sai thakile comment niche te kuri dibi de. Eni apni khan ke bi etia olop takhan la ghor khan bi dikhai dise. Aru ki sabji banai na ase? Begun, dal sab mix kuri. Etia bhat khabole ase de. Sai takhan la TV bi eman cute TV ase koise. Etia aunty toh tai ase, tai la didi Radhika tuition jai na tai jun ghumai. Tai la mota toh kam jaise koise. Aru eni takhan enka simple living koa nishina. Takhan moikhan la eni helper nohoi, didi nishina ase, moikhan la ghor te eni ahina manu khan ke help khan kuri de na. Etu karne aji toh tai ke visit kuribole ahise. Ama tu kiman ta kam kure, moikhan la ghor te ena help bi kure de aro kote kote kure aro? Kiman ta? Duita ghor kure. Duita ghor. Aro na kure. Moikhan la ghor aro alag ekta ghor. Acha. To tai bi sabi, koa nishina maiki manu ama hoile bi mota bi kamai, tai bi smart pa kama ase, hoi na nohoi na? Tai bi iman mehnat kuri ase. Apni khan bi moi la channel te enka support kuri thakile moi aro manu bishi ke modot khan kuribo paribo. Etu karne morom se modot kuri dibi. Apni khan la sabji sai sabo de, eku nai na? Morning na sham te banala? Morning. Oh. Kai sabo? Boil. Oh, boil. Etu to kiba style nishina ase to? Boil hoile. Apni mota to kiman baji te ahibo? 5, 6 te. Aru piche te ekbar tahan la kotha bishi bhal ase, koa nishina Poppy matile hao koi to etu ani aru ekbar apni khan aru bhal bhal dikhai dibo. Poppy, come, come, come. Poppy! Bahar ase. Bahar olai ase na? Poppy! Poppy! Mati sai to. Handshake. Sai de, handshake bi dibole sai. Handshake. Da, jump de. Poppy de sabi, jump. Jump. Etia, thank you. Poppy, Poppy. Poppy. Tai ke mati sai to. Tai hao kola. Poppy, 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 Poppy. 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 Acha, hao guys. Poppy. Poppy. Sai, hao guys. Shiro. Shiro. Bhat khabole ase. Tai bi Sema kotha jane na? Tai bi Sema kotha bi bhal buji to. Guys, koa nishina comment te to eku ulta pulta khan nilikhi dibi de. Koa nishina moi bi tai ke bhal para introduce kuri dibo. Aru ekbar tai la naam to Magashi ase. Hoile moikhan to Afo Magashi koina mate tai ke to. Ki karne koise koile to tai ke to moi la ama la baba aru ama para bacha time para tai ke sai kena enka utha la thakise. Koa nishina tai toh alag manu nohoi, nijor didi nishina he ase, moikhan la close nijor la manu nishina bhabna ase. Bhabna ase nohoi na, moikhan la nijor la didi ase tai bi. Etu karne tai ke toh tai bi eman hard work kuri thake, and then tokhan sob manu bi jane, eni moi la channel te toh moi manu khan ke eni help modot kuribole mon jai toh alag manu khan ke bi eman kuri thake, toh nijor manu ke bi kuribo koina bhabna kurina aji toh tai ke kuribole aru moi tai ke video banabo de koina ahise. So apni khan bi eku ulta pulta bhabna nokuri dibi. Ki bisari ase apni toh? Tahan bi tahan la living tu enika ase, moi dikhai di ase, ghor bi kinika ase. Bili duita ase. Etu ase koise tahan la bili. So, ini ta, apni khan ke bi dikhai dia nishina simple living enka bohi ase. Nai, saman man nathakile bi bhal ase. Tahan la ghor te bi enka rakhi na ase. Bhal ase. Yes. Sai, ini simple hoina bohi ase tahan bi. Jani, ama ase. Ete buhi jabi to, tate bitor te to olop andhar ase. Aunty, tumi buhi jabi to. Moi bhat khai na. Ini buhi jabi ekbar. So guys, etia to koa nishina moi la video last end te moi ki kure etu koi dibo. Aru Magashi, tui bi moi la video to any time to time hoile bi sai na nasai? Sai to sai. Sai to na? Support kore na nokore? Kore. Support. Miss la phone de. Oh, miss la phone para sai. To thik ase guys, koa nishina. To abi moikhan la ghor te bi ahina enika help kuri de, aro apni bi alag manu nohoi. Moikhan ke eman morom kuri thake. Nijor didi nishina to moi bi eku dangor to dibo naparle bi, moi la side para ekta chutu, tai ke present ekta, bishi bi nohoi. Kochra mochra moi ghor te kiman thakise apni ke dibo koina uthai na anise. Apni bi to rakhi bola. Thank you. Ne. Thank you. To like, share and subscribe kuri dibi. Like and share and comment. Subscribe. Chalo to, aji to tai la didi to thaka nai hoile bi, buini thakise, aro tai la mota bi nai, lagile next time aro dekhai dibo. Chalo, bye bye. Bye bye. See you guys in the next vlog. Bye bye. Tata. Taila dangor chukri toh etu ase, tai bi eta tuition pra ahise. Hoile bi hi koi dibi. Hi. By the way, apnar naam ki ase? Mor naam Radhika. Radhika ase. To cholo guys, ini apni khan ke bi dekhai dise, to ini etia pra khotom kori lobo. Bye bye. Bye.